ʻaʻaku he ʻasi mai ko ē ʻa e hingoa kehe ia. Pea fai Lome ʻa Tekivava ʻo tala mai, naʻe ʻi ai e fuʻu koniteina ia naʻe tau tonu he taimi ofi ko ē ki he fili. Pea ko e foʻou ka au e fuʻu fihi pehē ko ē toe ʻi ai ha taha ke fakauouaʻi ʻa e hingoa kuo mou fili maʻu pē ki ai he ngaahi taʻu ko ē ʻa e kiʻi finemātuʻa, kiʻi tuʻunga finemātuʻa ʻoku te lele mai mo kinautolu. Kae kehe ko tau ikuna, pea ko e talamonū pē ia, pea ko e pē kiʻi tala kātoa pē ko e pē. Ko te ʻalu maʻu pē ka haʻofanga ka te tala ai pē. Haʻofanga ko ia, ko au ka haʻu e manatu. Naʻa folo lelei e ngaahi meʻa ko eni ko e ʻuhinga pē ko Kilauna, mo Lilieta, mo au mo e kiʻi kau, mo e mātuʻa ʻe ua ko Papa. Fakanofo maʻu tata maʻu hoko ka kau group research ʻi he ngaahi lotu ia ʻe ua. Pea naʻe folau ʻo tuʻu he ua e tangata ʻi he vāhenga ko eni. ʻA Toketā ʻUvila Moelai. Taha ngaahi foʻi pulu naʻe fai ai hangē ko e lotu ʻa e faifekau. Ko e minisitā pē ne ʻilo, ʻe mafatukituki e fatongia. Ko ha tuʻutuʻuni ʻe taha pe ua, ʻe lava ke uesia, ka ko e poupou lelei ko e lotu. Tali folau mo e fāmili. Fakafetaʻi, taimi naʻa te feohi ai mo fineʻeiki ke fakahū he Fale Alea. Te tau lotu pē, fakamaʻunga ki ai mautolu kau leka, haohaoa ki ai, hanga e loloto ʻete tui, ʻo te mahinoʻi ai ʻo lea pālangi. Behind every great man is a great woman. Tau manatu ki he lave ko ē ʻa Doctor Abrams. Kae kehe tali folau ko sio ko naʻe kaveinga Toketā ʻUvila, ʻi he polokalama fakamuimui. Ko e maha e kau faiako mo e fika ua ko eni. Taha e project pē ke manatua pē, ka ko e tui pē ʻoku, ʻi he taimi naʻe tokoni palēmia ai ʻo Sāmiu, ʻe mau tuki atu, ko e vaka tahi. Fakataki mai Tonga, ʻo ʻaʻa, ka pule ʻa Bainimarama he tangikē ke ʻo toe lele mai vaka he ʻaho 15, 55 kotoa pē, ʻikai ke ʻaho lolo. Kae kehe, ʻoku ou tui ko e taha e ngaahi ʻuhinga ʻoku kei entrust ʻe he ngaahi ngāue ko ia, for much is required from those who are given much. Ko ia pē talamonū atu ki he Honourable Sami Vaitupu. Ke ko e, hangē ko e konga ko eni talu he taʻu kuo ʻosi, uncharted time, fiemaʻu ke kau pailate ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e lelei ʻo e fonua. Ko acknowledge pē ko Talanta Lilieta, pē te manatuʻi ʻa e tangata ko ē ʻoku matasioʻata tā mai ko ē. Ko homa classmate. Ko e tama Tonga Hai ē. ʻIo ē, tama au laha naʻa ne fusi e Tonga Hai naʻe ʻi laka hake ē, he tama Toloa. Kae kehe, ko greetings atu kia Vaea, naʻe ʻi Piula, pea taimi ko ē kei foomu ono, naʻe ngata mahalo Piula foomu fitu pea hiki ʻa e leva mau kalasi fakataha. Ko e touʻa ko ē ʻo e mau fakafofonga ko ē ʻoku mau ʻi ai. Mo ʻoku tali folau foki ʻoku ou sio ʻoku ʻasi ai ʻi homau feituʻu. ʻOku mau Tongatapu tolu, he pea ko e ʻalu eni ke tau fili kātoa pē ai, tau poupou kotoa pē ke Ko ia, ko e tala, ko e Vaea, ʻoku ou sio pē ʻoku ke kei talavou, ʻe ʻali atu ko e taʻu pē ʻe fā. Kapau ʻoku pehē hoʻo kiʻi lockdown pē māhina ʻe taha heni, ē? Ua noa ka toe lockdown ko ē, ko e kaungā ako ki he kolisi fakafaiako. Ke ko e Vavaʻu pē foki ko e hoa ʻo Vaea, ko e kaungā ako ko e kolisi fakafaiako. Ko ia pē māfana mo e fiefia he kau noa mai, ke siʻi muimui mai he fonuai. Ko ia pē. Kole pē pātahani. Malele pē ʻilo e kau tāpea, pea fai ki tālunga e kiʻi ʻilo ko Kalo, ko tō teuteu mai, ko Kuta Sāpi. Mālō, please. Ko e fakatulou atu. Māfana ai pē lea ko e lolo foki. ʻO, vata ʻo au. Ko e ʻu Tuʻi, ʻu Tuʻi, Tuʻanuku, Fakakai Fineʻeiki. Niuafoʻou. ʻO māfana pē pongipongi ni. Tama pē ʻa Sene Hala Tonga Leva. Hala Tonga Leva neu. ʻE malele mai ke haʻu ki he meʻa e tamai ko eni, ʻa Miu. Mālō. Fiefia ai pē ke haʻu. Fiefia ai pē ʻeku haʻu, fakamālō atu ʻa Miu mo e congratulation atu ki he ikuna kapapa naʻe fai. Nona mei tuʻu e taha mau mafu he Twitter ʻi he letiō ʻoku tala mai. Ka ke mavahe ʻeiki mei he meʻa totonu. Lata sisi. Fatai. ʻE ngaahi meʻakai. Pehē kia Latau mo e poupou lahi mei heʻetau Tongatapu 8. Ko e, ke ke faha hanu ia ai, ko e meʻa pē ʻoku pau ke hoko, hangē pasipoti pea tau hanga ki muʻa pea tau hoko atu ʻetau ngāue. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito, it was a new experience kiate au. ʻOku ou fiefia lahi. Lahi ʻaupito e maheni mo e kakai. Taʻu ʻeni totolo ʻoku ʻi muli mo ʻoku haʻu taʻu ʻeni taha māhina ʻe ono heni. Mei he taʻu kuo ʻosi. ʻOku teʻeki ha taimi fakafiefia lahi ai, foʻi taimi māhina ono ko eni ʻe ʻalu. Pea, meʻa ia ʻeiki, ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻi mo fai mānanga ki he meʻa ki muʻa. Naʻe fai feinga ko e ʻuhinga ʻe tau, tamainga ni tau fakataha ʻi he fiefia he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō foki kia Taleni Niumetolu. Ko Taleni Niumetolu he naʻe kei sōtia he taimi ko ia. ʻOku ou manatuʻi ʻeku, ko ia naʻa ne fai ʻemau interview ko ē he scholarship. Naʻe ʻalu ai motuʻa ni ʻe taʻu nima ʻi he Royal New Zealand Air Force. He 87 kapau naʻa ke manatu ki ai Faifekau. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito ʻeku satu ke ʻi heni he ʻaho ni. Pea ko au eni ʻoku ou foki mai ke fai ha tokoni ki he kolo mo e kāinga heni. ʻOku ou tui ko e feʻunga ʻo koko ʻi muli. Mai pē ki heni ʻo tau nofo heni mo fiefia ai. Mālō atu ki he kaungā ako, ʻoku fakaʻamu atu kimoutolu. ʻOku fiefia ʻaupito ki he tau puleʻanga foʻou ko eni. ʻOku ou tui ʻe ʻi ai ha ola lelei. ʻOku ʻikai ke toe totonu ke toe faingataʻa ʻetau puleʻanga, tau tokolahi ʻaupito ʻa e lotu. ʻOku ou talamonū lahi atu ʻi he kau kuki, ʻo e kau tāmeʻa ko eni ʻa e Liuanga, mo e taha kotoa pē ʻoku ou fakamālō atu, ʻo ma ʻofa lahi atu mo kau lahi. Mālō. Ko kole pē ʻeku fanga puka. Māfana ē. ʻOku fai lea ʻoku tuku fakafetaʻi ki he ʻOtua he taimi kuo fai maʻatautolu he ʻaho ni. Kole pē ke kau atu ko e mataku. Mataku. Kau atu ko e mālie ko eni. ʻOku ou lea ʻi he hingoa tuʻuloto ko ē ʻo Sāmiu Kuita. ʻOku kui fefine ʻo e motuʻa ko Lile. Ko e tuongaʻane ʻo naʻe ui ko Sāmiu Kuita Vaipulu. Ko e Kuita foki ko eni ʻe ʻau e kau tama ko eni. Kau kalo foki ia ʻa e Kuita ai. Ka ko e mau hokotaki ia ʻi he Kuita. ʻOku lahi fai ke au ia ʻa e hingoa. ʻO toki ʻilo ʻa e mahino ko e Kuita meia mautolu. Kau ki ai e sīpinga Sāmi, ko e meʻa pē ʻoku ʻikai ke hoko ki he kuita ko ia. Meʻa sai ai ʻoku ʻikai ke hoko ki he kuita ko ia. Ka ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻetau fiefia. Ko ʻetau maʻalali ʻo e ngāue kāfakafa ko e hoko ʻi he ʻaho ni. ʻOku tui ko e ako pulau ke ia minisitā ʻe fuʻu feohi vāofi taha mo e kau pōpula ko e minisitā ko e taimi ko ē ʻo Sāmi. Ia, naʻe ʻilonga ʻaupito ʻene ʻofa he fānau ko eni, ko e ngaahi tokoni. Ka mo e fakalakalaka lahi taha ʻoku hā ʻi he ako pōpula, ʻi he taimi ko eni ʻo Sāmi. ʻOku fakamoʻoni ke ʻi ai e fānau ia, tautautefito ki he ngaahi ʻū meʻa kehekehe. Ka ʻoku ou tui ʻoku makatuʻunga pē ia ʻi he ʻofa, ka mo e sio ki heʻetau fānau. Ka ʻoku ou tui ko e foʻi vahaʻa taimi ko eni kuo toe foki mai ai, mau ʻamanaki pē te ne toe tataki kimautolu ʻi he potungāue. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe kae ʻumaʻā ʻetau fānau. Mo e talamonū atu kiate koe e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku hanga mai ʻi heʻetau Fale Alea. Fatongia kotoa pē ʻoku ui ki ai e feituʻu na. Ka mo e mau ʻamanaki lelei ʻi he ako pōpula, lea fakahoha. ʻAi, ko e kalo, ko e kalo. fakatapu. Pehē foki ko homau fonua, ko ʻemau vela pē ko homau loto, ko ʻemau lea. Fakafetaʻi he ʻaho fakafiefia ko eni. Fai ai pē ha kiʻi lea. Fakamālō atu mo fakafetaʻi ki he faifekau kae ʻumaʻā Tanifolau. Pea ʻe Laona mo e ngaahi faʻē. Fakatautefito kiate koe Sami Kuita Vaipulu. ʻAho ni ko e ʻaho pē ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau fiefia. Ko au foki Tanifolau. Ko au ia ko e fakalahi ʻa Pini. Pea ko ʻeku ʻalu pē ʻaku ʻo hela ia e ngāue pea u haʻu au ki ai pē hoku moheʻanga ʻoku sai e rei. ʻO haʻu pea tokoto au mohe. Pea u toki foki ki ʻapi. Fiefia e ʻaho ni he ko e meʻa fakafiefia e ola naʻa tau maʻu, tau fakafetaʻi ai. Pea ko e kiʻi finemotuʻa pē eni ia mei he ʻotu motu lalo. Fakamuʻa mai au ʻi ʻOvaka. Ka ko e maheni mo e fāmili ko eni ʻoku fuoloa. Talu ʻemau tupu. Mo ʻemau hola holo he vaka. Mau ʻatu pē mautolu ʻo hifo ki Taanga Samiu ko e paasi ena ʻi mui. Ko ʻemau patu pē mautolu ʻo lele ki Falaleu mo e tahi. Kae toki faʻiteliha ai mo Sekola hono tānaki e paasi ʻa e kau folau. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua. Manoko pē mo Sisi ʻo fokotuʻutuʻu haʻatau kiʻi kai meʻakai. Ke talitali ʻaki ʻa Samiu, pea ʻoku ma fiefia hoʻomou meʻa kātoa mai. Hoko ia ko e tāpuaki mo e fakafiefia e meʻa mai e faifekau ko hono taimi totonu pē. Meʻa mai mo e kau Pilīsone kae ʻumaʻā Taione mei Vāhenga Valu. Samiu, mau ʻofa atu. Naʻa mau ʻosi mokosia mo e ngaahi fakakaukau kehekehe. Ka kuo mau mole lea, ʻikai ke tau lava e ha toe meʻa ko e ikuna pē ki ʻolunga fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE ikuna kāfakafa kuo ke fai. Pea ʻoku ʻoatu e talamonū ki he ngāue ʻoku ke ʻamanaki ki ai, ko ʻemau ʻofa mo e poupou kiate koe. ʻE neongo ʻemau takai holo e ngaahi fonua, ka tau fai pē ke ngalo siʻotau kiʻi motu, mo ʻetau kiʻi feituʻu, ʻiate kitautolu, mau ʻofa atu, pea ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē ʻi heni, ke fakafiefia e ofi fiefia e kāinga ʻi tuʻa ʻofa atu. I love you, Bill, and your partner. Thank you for coming. Bye bye, go ahead. And Big. Sorry, Big. I always sleep when you come over to do your legal work with us. But thank you for coming and being with us today. We are greatly honored. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu. ʻOku ou kole ke u hokohoko atu ai pē he laumālie tatau, kau fakahoko atu pē ko hai. Ko hoku hingoa, ko Sēsita Motuʻapuaka. ʻOku toe ʻi ai hoku hingoa ʻaku ʻe taha toe taʻu, ko e Moʻutu Motuʻapuaka. ʻOku ou tui pē ko e toʻu ʻakapulu e tamai ʻa Tanifolau. Ko e ʻofefine au ʻo Motuʻapuaka. ʻOku ou ʻita lahi ʻa Sisi. Lolotonga ʻeku taʻutu mo e peni kuo tangi. Kae ki he meʻa kuo tō. Ko e hangē kuo tō hapa, kuo puna mai mali e tama taʻahine ko e vavaʻu. ʻIkai, ʻikai. Ko eni kuo tala mai kuo lava. Ko e pea fakamoʻui e letiō. Ko u tuʻu ʻo lele, hape tahataha ʻo ke ki ai pē. Ko u haʻu ke ikunou ange pē. He ko e ʻatunga pē ne fānau ʻanepō. ʻAi ke feta ʻemau fili, he mau mali pē ki Vavaʻu, mau fili pē ki Vavaʻu ka Sami. Sisi, mālō e ʻofa. Ko e ʻuhinga e tō mai, pea ko e ʻuhinga pē ʻetau fāmili pē tautolu ʻia Sīsū. He ʻikai ke toe haʻu ha taha pehē mai, ko e hā e ʻuhinga ʻene lea. Ko ʻeku lea, ʻa Sīsū ia he konga meʻa taha. Ko te lele mai e faʻē mei meʻa taha. Pea ke ke pea tatau pe te u fāmili mo hai, ʻoku ou haʻu pē au ʻi he huafa ʻo Sīsū. Naʻa ʻai atu pē ʻoku ou pehē, Sisi, ʻoku ke nofo ʻōfisi ko ē kau lele au savea. ʻOku ou hū atu he ʻōfisi, tala mai he ʻōfisi ko ia, ʻō, ʻikai toe lava tangataʻeiki ia ʻo tō. ʻOku ou tuʻu hake pē au ia ʻo tohi ia. Talamonū atu Sāmiu. Ko ʻetau fili, ʻoku tau falala ki he ʻOtua. ʻE ngata he poto e tangata, pea ʻikai ʻosi e fakamatala. Kuo ʻosi mahino pē, ko e pēpē, tohi mai taʻahine pilinisesi. ʻOku ke ʻiloʻi ko Keli ē, ko e fuʻu pāti ē, ko e laivi mai. Ko e pea tapu mo e feituʻu na. Ko e loia, ko Sisi ena ʻosi tā mai, tā atu au ʻe tamai kuo tō ʻa Sāmiu. Pea u toe tā atu ko Tāmiteʻi e telefoni ko ʻai te pea. ʻIkai ko eni kuo tā kapa fānau kuo lava. ʻOfa atu ki he feituʻu na Sāmiu. Sio mai pē, ka ha ʻaho kuo laungaʻi atu au ha taha. ʻOfa mai. Kui e feituʻu na. He te u kē pē au mo e taha kotoa pē. Ko e hā ha meʻa ia. Fakakātoa, ʻofa atu ki he fanga tuongaʻane, ʻofa atu Vaihu. ʻOfa atu Kalifolau, ʻofa atu Faifekau. Launa. ʻOfa atu kia koe Sisi Kakala. Mālō e fakaako. Mo moutolu kātoa pē. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne ʻomai ha taʻu foʻou monūʻia mo e Kilisimasi fiefia. Ke tau toe kamata he taʻu foʻou. Ko e fakalata atu Kalifolau, ē? ʻOsi pē fili pea tau toe fanongo, tau toka ha lāunga mo ha meʻa. Ko e moʻoni ʻa e lau pehē. Kuo ʻosi ʻete kau kalasi taha pāpāhia kae hū mai kakai. Naʻe ʻilonga e kiʻi laʻi pepa. ʻOfa Sāmiu. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kotoa pē ko e ʻaho faki. Hūfanga atu ai, ko e ʻoatu e kiʻi fakamālō ko ē. Mālō. Mālō. Fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene tauhi lelei. Mālō. Tau aʻusia e ʻaho. Mālō. Fakamālō foki ke tali ai lotu lelei kuo fai. Mālō. Kau maʻa taimi folau. Mālō. Pea foki kia Fatai pea mo Alatau. Tēvita mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Fakamālō pē ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau maʻu ai ʻa e ikuna ko eni ʻi he ʻaho ni. ʻOku foʻou foki kiate au ia ʻa e kiʻi kai meʻakai pē eni. ʻOku ou kai meʻakai ʻaku, mau kai meʻakai ʻalu pē mo kau inu kava. Ka ʻoku, he ko ʻene ʻosi pē fili ko e fai pē ʻe Kola. ʻE mālō. ʻAlu pē au ʻo kātā ʻo pē kau. Faifekau mo e taha. Paʻi. Ko e paʻi ko hono tala fili. ʻOi mo e taha. Kamata ke ngāue ʻa e tamaiki, pehē mai pē faifekau, talu mai teʻeki ʻosi. ʻO toki ʻoange ko ia, ʻo toki taimi naʻe kamata ai ʻemau fiemālie e tamaiki ko e tā ange ʻa e motuʻa ko hoku kāinga pē, ko hono ʻofefine ʻoku ʻi he palēmia. Ko Taʻangeola. ʻIa, ʻosi ia mo e meʻa ange e kōvana fakahoko ange ʻa e ola fili kiate au. ʻE toki hoko atu ai pē maama kava ia. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu ki he meʻa ko eni kuo hoko. Ko Lisiate foki, moʻoni pē ʻa Lisiate. Ui ʻaki foki e liuanga, fakakaukau ni ko e hā e liuanga. Ko e mokopuna ia ʻo Lile. Ko Paini pē ʻoku ʻilo lelei e fānau. Ko e tokoua ia ʻo Paini. ʻE hangē ko e lave ko ē ʻa ʻElaona. Ko e ʻaho naʻe haʻu ai hena ʻElaona tali ai. ʻO tala mai ʻoku lea mālie atu e kiʻi tamasiʻi. Ka ko e kiʻi tamasiʻi ia ʻoku konā. Pea ʻoku ou pehē atu, ko e foha ʻo hai? Ko e foha ʻo Sione Tutulu. Ko e kāinga Nukunuku ʻoku. Ko ʻemau kui ʻa mautolu naʻe ʻalu ia he liliu Tohi Tapu. Pea ʻoku mau kei kaikai monū ai pē mautolu. He ngaahi ʻaho ni ʻo lave noaʻia ai pē. ʻA ia ʻemau tafaʻaki ʻa mautolu ki motu, hangē ko e lave ʻa e taimi folau. ʻOku mau taimi ʻe mautolu e folau ʻa e Tuʻi. ʻA ia ko e toki fakaʻatā. E taimi folau, ko e toki ʻatā ia e folau ʻa ʻEna ʻAfio ke hū ki Vavaʻu, pe ke mavahe mei Vavaʻu. Ko hono fatongia ia ʻi he Tonga. Ka ʻoku ʻoatu e fiefia mo e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tala atu ʻe motuʻa ni, ko ha meʻa te u lava. Ko e ngāue kotoa pē ia ʻoku tau tuku pē ki he ʻEiki. Ko e hā e tataki ʻa e ʻOtua, ko e meʻa pē te tau fai. ʻIkai ke ʻi ai ha ivi ia ʻo ha taha ke pule ʻi he ngaahi fatongia ko ē. Tau fakaʻamu kotoa pē ke kei tokoni pē ʻa e ʻEiki ʻo tufotufa mai ʻa e tokoni kiate kitautolu fakataha, ke tau takitaha fua ʻaki hono fatongia. Pea fua ʻaki e tukuingata. Maʻu ʻa e lelei ʻa e kakai, ʻa e niʻihi kehe. Ko eni, ʻoku ou tui ko eni, ʻoku ou kole, ko eni naʻa ku kole ʻi heʻeku fili kuo ʻosi, ke u mālōlō ā. Pea toe kole pē faifekau sea mo e kau faifekau ke toe hoko atu. Pea toe hoko eni pē ʻoku tau te u mālōlō ʻaupito. Kuo taimi ke u ʻalu au ʻo fai haʻaku ngāue ke maʻu haʻaku silini. He ko e meʻa eni ia ʻoku ʻikai ke maʻu ha silini ha taha ʻe minisitā. ʻOku ou manatu pē au pehē, 2009, ko hono ʻuluaki ui au ʻe he Siaosi nima ko ia ki he Minisitā Lao, ʻi he 2005, ʻe 49, ʻe ngāue ko ia ki he monomono ʻo e konisitūtone ki he founga ngāue ko ia ʻi he taimi ni, fakapolitikale, pea mo e ngaahi monomono mo e lao fili. ʻOsi e uike ua ʻoku kamata minisitā, naʻa mau ngāue he 7:30 pongipongi. Toki tuku ʻosi e ua pe ko e tolu hengihengi. Pea toe ngāue pē ʻi he pongipongi ko e taha, taimi tatau pē. Feingaʻi e meʻa ke lava. Koeʻuhi ko e finangalo ia ʻo Siaosi nima ke fai pē fili he 2010. Pea ʻosi e uike ua ko e aʻu mai kia mau hoa. Siʻi ko e mei tuʻumālie, ē. Ko pea tuʻumālie he hā, kia mau hoa. He fuʻu overtime ko eni. Lele, ʻikai ko e ke fai overtime ia ʻe minisitā. Pehē mai, ka ʻoku hā? ʻOku ngāue pē ia, ʻoku ʻikai fai overtime ia. Pehē mai, haʻu ā koe ʻo fai pē ho loea, ʻo tuku ai minisitā ē mo e fakapiko, ʻe ʻikai ke maʻu ha vahe. Kae kehe ko ia, vakai mai foki e tokolahi, fakakaukau mau pē ʻoku sēniti lelei ʻa e minisitā. Ka ta kole fakamolemole. Hala tatau, tau tatau pē, tau tō mau, toe kovi ange mautolu ia, mautolu. Ko e mālō pē, maʻu ha meʻa ke lava tauhi ʻaki e fāmili, mo e maʻu ʻa e lotu, ko ia ʻoku lava. Ko e toenga, ko e toe lava. ʻA toe fakamālō lahi moutolu, pē tāpuaki, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Tau maʻu ha moʻui lelei ke fakahoko atu e ngaahi fatongia. Mālō ʻaupito. Hello, hello, hello. Kuo tala mo Kapui kau aofaki e fakatapu. Kae fai atu e māfana ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE mōmeniti. Meʻa mai e ʻAtai Faifekau ka ko e pule ia ko e tapu. Siaʻatoutai mo Haʻamoa. Fakamonū e kelekele ko eni. Ko ia e fakamālō atu ki he ngaahi fāmili, ngaahi kuonga. ʻOku meʻa mai, pea ʻoku fakalotolahi ʻaupito ki he foha ko eni, tokoua ko eni, ʻe fai e fatongia. Ko e kiʻi foʻi lea pē nounou pē. Taimi ko ē ʻoku lau tahi, pea ko eni ʻi he fonua, ʻe mau tuʻu kātoa ki ʻolunga. Pea ko e lea ʻoku fai mei taumuʻa. Pea ha faifekau ko ha matuʻotuʻa, ʻe folau ko ʻene lea. Fakafetaʻi e fakatavanua. Pea naʻe mau lalahi ʻo aʻu ki fili pē ki he lea ni. Pea ko e lea, ko e ʻOtua pē naʻe ʻeiki vaka. Lolotonga e poʻuli mo e haʻahaʻa. ʻEtau mohe kātoa. Ko e ʻEiki pē naʻe ʻeiki vaka. Ko e ʻEiki pē ʻoku ne fakatautau ki fonua. Pea ko e ʻEiki pē ʻoku ne fakahā mai e folau. Fakamālō atu Sāmiu ʻaupito e fakatavanuku kuo ke fai. ʻE ʻalu eni e taʻu ʻe 30. Hoʻo falala hangē ko e lea ʻanenai. Ko e maama ko ē naʻe hoko mai mo Sīsū. Ko e mau poupou ia pea mo e fakafofonga atu e tangataʻeiki pule ʻo Siaʻatoutai. Kae talamonū atu kia moutolu pehē ki he fānau ʻi he misiona, ngaahi faʻē, ngaahi kuku kotoa, fāmili, tau kau fakataha heni. Pea ʻa e fiefia, teu leva he malanga, tau tatau atu. Ke tau fakaʻosi. ʻEiki lelei, ko koe pē ʻa e lelei. ʻIkai toe ha lelei ia. ʻOku ke fakateunga e langi mo māmani, e ngaahi lelei ʻa e ʻAfiona. Kapau te mau lau ha mau kiʻi lelei, pea mau mā, fakahā ha mau kiʻi lelei, he ko koe pē ʻa e lelei taha. Ko hoʻo lelei eni ʻoku ke fakakoloa ai e loto fale ko eni. ʻO Samiu Kui Tavaipulu. He taʻu eni e fononga, he taʻu ʻe 30. Mālō e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ko e lelei pē ia ʻa e ʻAfiona. Tokoni mai pea mau momoi atu e fakatahaʻanga ni. Mau fakafetaʻi ki heʻene tangataʻeiki faifekau mo hono fāmili. Heʻene ngaahi kupu kotoa pē. Fakakakato ʻemau moʻui. Ka mo e fakafetaʻi mo e fakamālō kia Samiu. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo mautolu ʻo hiki fai ko e taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mana, ʻeke kiʻi tāmateʻi hifo mou meʻa kae tā ʻemau meʻalea. ʻIo. ʻIo. Ke ko e pē ke sio atu ki he ʻū ʻakau. Ko e taha. Lava toileti ko ena ko fakatonga. ʻAi ke vakai ko e kei hao ke ko ʻosi mo ia. ʻIo. ʻIo, he naʻe ʻi ai pē ia ke fakafoki mai ki he Minisitā Paʻanga. Ka tau anga foki e mahalo ke Minisitā. ʻA e ʻilo anga ia, ta ko e mana, ʻa e pē naʻa ʻi ai. ʻIo. ʻOkei, mālō. Mālohi pē mei tokoni. ʻOfa, ʻa ia ko e feinga ki ʻuta. Naʻa fakahū ai pē ko ē.